Baik, kita mulakan surah Ghafir mulai daripada ayat 11. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qalu, telah berkata mereka, Rabbana, wahai Tuhan kami, Amattana, Engkau telah matikan akan kami. Engkau telah matikan akan kami. Isnaini, 2 kali. Wa ahyaitana, dan Engkau telah hidupkan akan kami. Dan Engkau telah hidupkan akan kami. Isnaini, 2 kali. Fa'tarafna, maka telah mengakui kami. Bizunubina, terhadap dosa-dosa kami. Fahal, maka adakah ila khuruj, kepada keluar, min sabil, dari jalan. Ayat yang ke-12. Zalikum, yang demikian itu, bi'annahu, dengan sebab bahawasanya ia, iza, apabila, du'ia, telah diseru ia, Allahu, kepada Allah, wahdahu, esanya, kafartum, telah kafir kamu. Wa'in, dan jika, yushrak, ia disekutukan, bihi, dengannya, tu'minu, kamu percaya. Fal hukmu, maka hukuman, lillah, kepunyaan Allah, al-ali, yang maha tinggi, al-kabir, lagi maha besar. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-11 daripada surah Ghafir ini. Qalu, telah berkata mereka, Rabbana amattana snaini wa ahyaitana snaini. Telah berkata mereka, wahai Tuhan kami, Engkau telah matikan kami 2 kali.
dan Engkau telah hidupkan kami 2 kali. Maksudnya, sebelum kita dilahirkan ke bumi ini, itulah diibaratkan sebagai kematian, yang mana nama kita tidak disebut-sebut lagi, dan tidak ada siapa tahu tentang kita sebelum kita dilahirkan. Ya, masa itu dianggap sebagai kita mati. Lalu lahirlah kita ke dunia. Ya, maka ya, itu dikatakan sebagai kehidupan. Dan kemudian ya, kita akan sampai kepada satu masa yang tidak boleh tidak. Kita terpaksa menghadapi juga, iaitu kematian. Jadi itulah yang dikatakan 2 kali mati. Pertama, mati sebelum kita lahir. Yang kedua, mati setelah kita hidup di dunia. Dan begitu juga Engkau telah hidupkan kami 2 kali. 2 kali iaitu di dunia kita hidup. Kemudian lepas hari kebangkitan kita dihidupkan ya sekali lagi. Artinya itu dikatakan ya kita dihidupkan 2 kali. Ya. Engkau telah matikan kami 2 kali dan Engkau telah hidupkan kami 2 kali. Fa'tarafna, maka telah kami akui bizunubina, terhadap dosa-dosa kami. Sekarang kami mengakui ya tentang dosa-dosa kami. Fahal ilal khuruji min sabil, maka adakah kepada keluar daripada jalan? Ini bahasa macam ni kita tidak faham. Ya. Kalau sekarang terjemah harfiah ni kita tak nampak. Ya. Maka adakah kepada keluar daripada jalan? Kan kita tak faham. Ya, bahasa macam tu. Ya, jadi apa maksudnya? Maka adakah ya, suatu jalan bagi kami untuk keluar daripada neraka? Ada tak? Bahasa kalau kita bahasakan biasa. Ada tak jalan untuk kami keluar daripada neraka? Kami sekarang dah mengakui dosa-dosa kami. Ada tak jalan keluar daripada neraka? Itu maksudnya. Ya. Qalu tadi telah berkata mereka ni siapa? Ya, orang-orang musyrikin. Orang-orang kafirin. Ya. Yang mana mereka ya, di akhirat besok mereka mengakui ya, dengan kata-kata ini. Ini bukan orang muslim ya. Ini orang kafir yang mengakui. Dia mengakui dosa dia. Dia kata, ya Allah, wahai Tuhan kami, Engkau matikan kami 2 kali, Engkau hidupkan kami juga 2 kali. Sekarang kami dah akui segala dosa-dosa kami. Ada tak jalan keluar kami daripada neraka ini? Bahasa dia macam tu. Zalikum, yang demikian itu, bi'annahu dengan sebab bahawasanya ia, iza du'iyallahu wahdah, apabila telah diserukan ia kepada Allah, ya sendirinya atau esanya, maknanya bila diajak, ya diajak kepada mengibadati Allah sendiri, bukan sekutu. Mengibadati Allah sendiri atau esanya, kafartum, telah kamu kufur. Kamu tolak. Kufur ni makna kafir ni engkar. Kamu engkari. Bila diajak kepada mengesakan Allah, kamu pun engkari. Wa in yushrak bihi tu'minu, dan jika ia disekutukan, mana Allah disekutukan dengannya, tu'minu, kamu percaya. Bila Allah ada sekutu, ya, mereka percaya. Bila Allah sendiri, Allahu Ahad, Allah tu Esa, dia tak percaya. Ya. Tapi kalau Allah bersekutu, dia percaya. Mana berhala-berhala itu adalah sekutu-sekutu Tuhan. Dia percaya. Sekarang terimalah. Fal hukmu lillah. Maka hukuman kepunyaan Allah atau keputusan kepunyaan Allah Al-Aliyil Kabir, yang maha tinggi lagi maha besar. Jadi tidak boleh lagi, ya, mana tidak ada jalan untuk keluar daripada neraka dan tidak ada keampunannya. Puncanya dulu diajak mengesahkan Tuhan, dia tak percaya. Bila dia sekutukan Tuhan, dia sokong orang-orang yang sekutukan Tuhan. Dia jadi pembelanya. Sekarang hukuman sudah jatuh. Ya, kepunyaan Allah hukuman ini. Tak boleh nak lari daripada hukuman Allah. Baik, ayat yang ke-13, ya, sambung.
Ayat 13, huwallazi, dialah Tuhan yang. Dialah Tuhan yang yurikum, ia memperlihatkan akan kamu. Ayatihi, akan tanda-tandanya. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan lakum, bagi kamu, minas sama, daripada langit, rizqon, akan rezeki, wama, dan tiada, yatazakkaru, ia ambil ingatan, illa, melainkan, man, orang yang, yunib, ia kembali, bracket, kepada Allah. Ayat 14, fad'ullah, fad'u, maka serulah olehmu, maka serulah olehmu, Allah, akan Allah, mukhlisina, keadaan orang-orang yang mengikhlaskan, keadaan orang-orang yang mengikhlaskan, lahu, baginya, ad-din, akan agama. Walau, dan jikalau, kariha, telah benci ia, al-kafirun, oleh orang-orang yang kafir. Biasa mas mula ya. Ayat yang ke-13. Wallazi yurikum ayatihi, dialah Tuhan yang ia memperlihatkan akan kamu akan tanda-tandanya. Ya. Bagi mereka yang mempersekutukan Allah, yang mengkufuri Allah Ta'ala, Allah memberitahu, ya, dialah Tuhan yang memperlihatkan kepada kamu akan tanda-tandanya. Tanda-tanda apa? Tanda-tanda keesaan Allah Ta'ala. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, dan ia menurunkan bagi kamu daripada langit akan rezeki. Mana hujan yang turun daripada langit itu adalah sumber rezeki kepada ahli bumi. Ya, kalau seandainya ada Tuhan yang lain, ya, ada Tuhan bumi, ada Tuhan langit, sebagaimana yang dikatakan oleh Allah Ta'ala, law kana fihima ilahan, kalau seandainya, ya, ada dua Tuhan, ya, la fasadata, nescaya telah rusak keduanya. Maknanya Tuhan langit turunkan hujan, Tuhan bumi tak terima, maka Tuhan bumi marah dengan Tuhan langit, lalu Tuhan dengan Tuhan bergaduh. Ya. La fasadata, kata Allah Ta'ala, nescaya akan rusaklah keduanya, iaitu langit dan bumi. Ini satu dalil jelas bahawa Allah turunkan hujan daripada langit menjadi rezeki kepada ahli bumi. Tak ada, ya, Tuhan yang dianggap oleh manusia, ada Tuhan di bumi ini yang melarang atau menahan, ya, atau tak nak, ya, tak ada. Ya. Wa ma yatazakkaru illa man yunib, dan tidak ia ambil ingatan melainkan orang yang ia kembali. Mana ia kembali kepada Allah. Hanya orang yang, ya, ambil ingatan hal ini, melainkan orang yang mau kembali kepada Allah
dan meninggalkan syirik atau sekutu. Ya. Fad'ullaha, maka serulah olehmu akan Allah mukhlisina lahuddin, keadaan orang yang mengikhlaskan baginya agama. Mana kita mengibadati Allah, mengibadati dalam keadaan kita benar-benar mengikhlaskan agama yang Allah telah iktiraf, iaitu agama Allah, iaitu agama Islam. Ya. Jadi jangan kita sekutukan dia. Walau karihal kafirun, dan jikalau telah benci ia oleh orang yang kafir. Orang kafir memang tak senang, memang tak suka. Ya, dia suka kalau kita sama dengan mereka, mempersekutukan Allah, dia suka. Tapi kalau kita kata Allah tu esa, dia tak suka. Ya, maka kita serulah Allah. Seru ni boleh yang dimaksudkan juga kita mengibadati, sebab seru itu adalah satu ibadat. Jadi boleh dimaksudkan dengan kita ibadati Allah dengan keadaan mengikhlaskan, jangan sekutukan dia. Walaupun orang kafir tak suka. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-15. Rafi'u, yang tinggi. Yang tinggi darajat, beberapa darjat. Yang tinggi beberapa darjat. Zul arsy, yang mempunyai arash. Zul itu mana yang mempunyai, al arsy itu arash. Yulki, ia hantarkan. Yulki, ia hantarkan, atau bracket, ia turunkan. Ar-ruh, akan ruh. Bracket wahyu. Bracket wahyu, kan ruh kita ya. Ruh di sini ya, tafsirannya ialah wahyu. Ya, jadi bracket letak wahyu. Min, daripada. Amrihi, perintahnya. Ala, atas. Man, orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Min ibadihi, daripada hamba-hambanya. Liun zero, supaya ia beri ancam. Yauma, akan hari. At-talaq, pertemuan. Ayat 16 ya. Yauma, pada hari. Hum, mereka. Barizuna, orang-orang yang keluar. Orang-orang yang keluar. La yahfa, tidak ia tersembunyi. Tidak ia tersembunyi, alallahi, atas Allah. Minhum, daripada mereka. Syai'un, oleh sesuatu pun. Liman, kepunyaan siapakah? Al-mulku, kerajaan.
al-yaum, pada hari ini. Lillah, kepunyaan Allah. Al-Wahid, yang esa. Al-Qahar, yang maha perkasa. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-15. Rafi'ud darajat, yang tinggi. Ia beberapa darjat. Allah yang dimaksudkan di sini ialah, ya, Allah yang mengangkatkan, ya, darjat-darjat orang mukmin dalam syurga. Jadi Allah lah yang mengangkat, ya, segala darjat-darjat orang mukmin dalam surga nanti. Dia juga Zul Arsy, yang mempunyai aras. Ya, Allah punya aras. Ya. Allah memberitahu dia punya aras, tapi kita tak pernah, ya, dapat melihat aras. Kalau disebut langit, disebut bumi, bulan, bintang, ya, dapat kita lihat. Tapi, ya, bila dia menyebut aras, artinya sesuatu yang kita perlu imani. Walaupun tidak ada, walaupun tidak nampak, tapi kita yakin, ya, adanya aras itu. Sebab dalam Quran selalu dia disebut tentang, ya, aras ini. Ya. Jadi kita perlu yakin sebagaimana Allah menerangkan adanya yaumul hisab, hari perhitungan, mahsyar, ya, kemudian adanya syurga, neraka. Itu semua yang tidak kita lihat, tapi kita suruh yakin. Yakin adanya. Yulqir ruha min amrihi ala may yasha min ibadihi. Ia turunkan akan ruh. Ruh di sini saya tak cakap tadi ialah wahyu. Ya. So, kenapa selain daripada makna, ya, wahyu, ya, dalam Quran juga disebut sebagai roh, ya. Artinya wahyu Allah Ta'ala ni dia mempunyai roh, ya, macam seolah-olah kalau kita hidup ni kerana kita ada roh, ya. Jadi kita baca Quran ni ia ada roh. Makna, ya, orang tidak jemuh membaca Al-Quran walaupun berkali-kali. Kita hari-hari kita baca surah Fatihah. Kita, ya, baca surah lazim contohnya dalam waktu solat, ya, atau surah-surah lain. Adakah kita jemuh? Ya, orang kadang hafal hanya Qul Huwallah dengan Qul A'udzu Birabbin Nas. Hari-hari dia baca. Ya, lain dia tak hafal, dia hafal tu, ya, Qul Huwallah, Qul A'udzu Birabbin Nas. Ya. Jadi dia tak solat dia baca itu, ya. Pun tak jemu-jemu dia baca. Cuba kita baca buku, ya, baca buku. Sekali kita baca, ya, kita akan muak, ya, malah nak baca lagi. Dah baca. Sama dengan kita tengok filem, ya, walaupun hebat macam mana filem tu, tapi sekali tengok dia tak nak tengok lagi. Nak tengok cerita lain pula, ya. Tapi Al-Quran tak. Itu beza dia. Al-Quran tak. Bila kita baca, kita tak rasa jemu. Tambah kita rasa tenang, kita rasa, ya, tenteram, ya. Rasa kita, ya, macam sedang berkata-kata, ya. Memang kita berkata-kata dengan Allah Ta'ala sebab, ya, kalimah itu kalimah Allah, ya. Jadi, ya, itulah kelebihan Al-Quran. Dia ada ruh, bukan sebagaimana buku-buku biasa. Sebab itu ruh di sini maknanya wahyu, ya, wahyu. Jadi wahyu tu, ya, ada ruh.
Itu kelebihan ya, Al-Quran. Ya. Kalau kita baca di rumah, kita mengaji di rumah, ya, kita bersuara, ya, orang pun dengar kita punya ngaji, satu rumah pun dengar kita ngaji, ya. Ada tak, ya, orang kat rumah tu kata, kau gila ke ni? Ya, tak ada yang kata gila, ya. Tapi kalau kita baca surat khabar kuat-kuat, ya, baca kuat-kuat, hari-hari baca surat khabar kuat-kuat, ya, kita dianggap gila tu tak betul, ya. Ini kelebihan Al-Quran, itu dikata roh, ya. Allah turunkan roh ini daripada perintah Allah, ya. Nya tunjuk Allah atas alamayasya, atas orang yang ia kendaki min ibadi, daripada hamba-hambanya. Bukan semua manusia ini dapat wahyu Allah, tidak, tapi hamba-hamba Allah yang terpilih. Contohnya ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah dari kalangan manusia yang terpilih akhir zaman. Jadi Nabi SAW menerima wahyu ini dengan perintah Allah. Liyunzira yaumat talaq, supaya ia memberi ancam akan hari pertemuan. Ya, tujuan Allah turunkan wahyu ini kepada Rasulnya supaya Rasul memberitahu tentang peringatan hari pertemuan, yaitu hari akhirat. Jangan sangka bahawa kehidupan kita berakhir ya di dunia ini saja, tetapi kita masih panjang masanya untuk kita tempuh. Jalan kita masih jauh lagi. Ya, setelah dunia habis, kita akan menempuh lagi jalan yang paling jauh lagi, yaitu akhirat. Ya, pertemuan yang Allah beritahu, dan Allah telah beritahu kepada Rasulnya, dan Rasulnya telah memberitahu kepada keseluruhan umat. Yaumahum barizuna, pada hari mereka, orang-orang yang keluar. Keluar di sini tafsirannya keluar daripada kubur. Ya, besok masing-masing kubur ni mana satu tempat kematian, tak kira lah kematiannya dalam laut ke, dalam perut binatang ke, ya, ataupun ya kematiannya bertaburan jadi pasir ke, ya. Itu dikatakan sebagai ya kubur. Kematian tu, kubur tu sebagai satu tempat kematian, tak kira di mana-mana. Semuanya, ya, jasad-jasad ini yang dah hancur ini, ya, akan jadi jasad yang baru, dan Allah masukkan balik ruh ke dalam jasad yang baru ini. Maka keluarlah mereka daripada kubur masing-masing atau tempat makamnya masing-masing. La ya'fa'alallahi minhum syai'un, tidak ia tersembunyi atas Allah daripada mereka oleh sesuatu pun. Tak ada satu pun yang tertinggal yang tak dibangkitkan. Semua bangkit, dan tidak ada satu pun yang tercicir dalam sepenuh isi bumi. Tak ada yang tercicir. Semua akan bangkit. Limanil mulkul yaum, untuk siapakah kerajaan pada hari ini? Pada hari ini ke pada hari itu pun boleh. Mana kalau kita katakan ya hari itu, iaitu hari kiamat tu. Hari ini mana Allah sendiri memberitahu kepada nabinya, ya, hari akhirat ini siapa punya, milik siapa punya. Tentulah jawapannya lillahil wahidul qahar, kepunyaan Allah yang esa lagi maha perkasa. Di dunia dulu orang-orang yang tidak mengesakan Allah Ta'ala, ya, mereka akan tahulah nasibnya. Ya, sebab ya hari akhirat besok ya dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bersifat wahid esa, dan juga dia maha perkasa. Tak ada siapa boleh mengalahkan ya Allah Ta'ala. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-17. Ya. Al-yawma, pada hari itu,
tujza, ia dibalas. Ia dibalas kullu nafsin, akan tiap-tiap diri, bima, dengan apa yang, dengan sebab apa yang, dengan sebab apa yang kasabat, telah mengusahakan ia. La zulma, ia tidak ada kezaliman. La zulma, tidak ada kezaliman al-yauma, pada hari itu. Innallaha, sesungguhnya Allah, sari'u, amat segera, al-hisab, hitungannya. Biasa masuk mula. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Pada hari itu, ia dibalas akan tiap-tiap diri dengan sebab apa yang telah ia usahakan. Maknanya tidak ada sesuatu yang tertinggal. Tiap-tiap diri ia akan dibalas dengan apa yang ia sudah usahakan di dunia dulu. Ya, sama ada dia menuju jalan keimanan atau dia menuju jalan kekufuran. Kalau yang dipilih jalan kekufuran, dia pun akan dibalas yang setimpal janji Allah Ta'ala, yaitu nerakalah buat mereka. Tapi seandainya mereka memilih jalan keimanan, janji Allah juga, ya, maka balasannya ialah syurga. La zulmal yaum, tidak ada kezaliman pada hari itu. Apa maksud tidak ada kezaliman pada hari itu? Mana tidak ada satu yang teraniaya. Ya, punyalah adil mahkamah Allah Ta'ala. Tidak ada yang teraniaya, ya, hukuman pada hari itu. Kalau di dunia, terkadang juga, ya, banyak, ya, hukuman-hukuman yang tidak dirasakan adil. Terkadang orang yang tidak bersalah dipersalahkan dan diazab atau diseksa, dibunuh, dan berbagai lagi hukuman yang, ya, zalim. Tapi di akhirat, itulah dikatakan Allah, tidak ada satu yang teraniaya. Dia punya adilnya mahkamah Allah. Innallaha sari'ul hisab, sesungguhnya Allah amat segera hitungannya. Ya. Begitulah cepatnya hitungan Allah Ta'ala. Baik, kita teruskan lagi ayat yang selanjutnya, ayat 18. Wa anzirhum, dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka. Dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka. Yaumal azifah, yauma, pada hari, azifah, yang hampir, yang hampir. Is, di waktu, kulub, hati-hati, ladai, di sisi, al-hanajir, kerongkong-kerongkong. Kazimin, orang-orang yang menahan kesedihan. Orang-orang yang menahan
kesedihan. Ma tiada liz-zalimina bagi orang-orang yang zalim min hamim daripada sahabat yang dekat. Daripada sahabat yang dekat. Dalam braket sahabat karib. Wala syafi' dan tidak ada penolong. Yuta'u ia ditaati. Ia ditaati. Baik, sama semula. Wanzirhum dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka yaumal azifah. Ya, pada hari yang dekat. Ya, hari yang dekat. Iaitu hari yaumul azifah ni salah satu nama yaumul kiamah, iaitu hari kiamat. Ya, hari yang dekat atau hari yang hampir. Itu hari kiamat. Ya. Izil qulub di waktu hati-hati lada di sisi hanazir, kerongkong-kerongkong. Di mana hati itu dah kecil sangat. Ya. Seolah-olah ya, nyawa dah sampai ke kerongkong macam itulah. Ya. Kazimin, orang-orang yang menahan kesedihan. Tak boleh nak cakap lah hari itu. Bagi orang-orang yang berdosa, ya, hati itu dah kecil sangat. Ya dah. Ya, kerana apa? Kerana menahan kesedihan. Kesedihan apa? Menyesal tak sudah. Maliz zalimina min hamim wala syafi'in yuta'. Tiada bagi orang zalim daripada sahabat karib atau sahabat yang dekat, wala syafi' dan tidak ada penolong yuta'. Ia ditaati atau dipatuhi. Hari itu cukup malang. Tak ada sahabat-sahabat karib. Ya, tak ada bodyguard macam mana di dunia. Kesana kemari, ya, dikelilingi oleh bodyguard. Ya, kalau orang-orang besar lah. Ya. Kat sana besok di akhirat, tak ada satu pun, ya, sahabat karib yang dekat dengan kita. Dan tidak ada penolong yang boleh kita nak, ya, mencurahkan perasaan. Itulah hari Yaumul Azifah. Hari yang dekat atau hari kiamat. Ya. Baik, ayat yang ke-19. Ya'lamu, ia mengetahui. Kha'inatal a'yun. Kha'inah ni makna yang khianat. A'yun, mata-mata. Yang khianat, mata-mata. Kemudian wa ma tukhfi, dan apa yang ia sembunyikan. Dan apa yang ia sembunyikan. As-sudur, oleh dada-dada. Oleh dada-dada. Biasa semula, ya. Ya'lamul kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Ia mengetahui. Yang khianat mata-mata boleh diterbalikkan, ya, kalau memberi maksud. Ya, maknanya mata-mata yang khianat. Tapi kalau harfiah ni, kha'inah ni khianat. A'yun ni mata-mata. Tapi dalam memberi maksud, kita kena terbalikkan. Iaitu mata-mata yang khianat. Mana Allah mengetahui, ya, mata-mata yang khianat. Ya. Wa ma tukhfi sudur, dan apa yang ia sembunyikan oleh dada-dada.
Mana dada ni maksudnya hati. Ya. Maknanya mata-mata yang khianat kata dimaksudkan ialah melihat kepada perkara-perkara yang diharamkan. Itu dikatakan sebagai mata khianat. Yang kedua, apa yang disembunyikan oleh dada ni maknanya apa yang tersimpan dalam dada-dada yang manusia lain tidak mengetahui. Tapi Allah yang maha mengetahui. Ya. Baik, sambung lagi satu ayat. Wallahu dan Allah. Dan Allah yaqdi, ia putuskan bilhaq, dengan benar. Wallazina, dan orang-orang yang yada'una, mereka menyeru, min dunihi, daripada selainnya, la yaqduna, tidak dapat mereka menghukum, tidak dapat mereka menghukum bisyai'in, dengan sesuatu pun. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa dia, as-sami, maha mendengar, al-basir, lagi maha melihat. Simak semula. Wallahu yaqdi bilhaq. Dan Allah, ia putuskan dengan benar. Mana Allah putuskan, mana boleh juga Allah hukum, ya, macam tu. Allah hukum dengan benar. Allah putuskan perkara dengan benar. Wallazina yad'una min dunihi, dan orang-orang yang mereka menyeru daripada selainnya selain Allah Ta'ala. Orang-orang musyrikin ni dia menyeru selain Allah Ta'ala. Ya. Jadi orang-orang yang menyeru selain Allah Ta'ala ni la yaqduna bi syai'in, tidak dapat mereka putuskan dengan sesuatu pun, atau tidak dapat mereka hukum dengan sesuatu pun. Berhala-berhala itu yang disembah tidak dapat menjatuhkan hukum sedikit pun. Tapi Allah boleh jatuhkan hukum bil haq, dengan benar. Innallahu was-sami'ul basir. Sesungguhnya Allah, dia maha mendengar lagi maha melihat. Sifat Allah Ta'ala maha mendengar. Kita juga mendengar, tapi kita tidak ada sifat macam mana sifat Allah Ta'ala. Kita punya mendengar terhad. Allah maha mendengar segala sesuatu, perkataan. Basir, maha melihat. Kita punya penglihatannya adalah terbatas. Kalau gelap, kita dah kalah. Tak dapat kita nak lihat. Tapi Allah melihat segala perkara yang berlaku. Tidak ada yang tersembunyi di sisi Allah Ta'ala. Itulah kebesaran Allah SWT. Baik, kita tandakan sampai ayat 20 dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Sadaqallah.